Haleluya, bakunzi ba Holy Canaan TV, ndanezerewe kandi gusubira kuranka akanya keza kaka ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko mbere ko dutangura kuganira, reka dusenge. Mana Data rwira byose uri mu ijuru, umutima wanje uraguhimbaza, umutima wanje uragukunda, umutima wanje urakunezererewe, kuko uri Imana nziza, uri Imana igira neza, uri Imana itazi kubesha, uri Imana idahemana, uri Imana idahemuka, uri Imana ikunda abantu bayo, uri Imana iri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo urishyitse. Uri igitangaza nyaguhoraho. Nta wakwizeye azokwigera maramara, nta n'uwagukoreye azokwikorera amaboko. Nico gituma ntera intege bene data bose ngo bagire inzara n'inyota yo kurongorwa nawe, Mwami Imana, yuko ugera ikirenge mu c'umwami wacu kugira ngo dushike mu mugabane twateguriwe n'Imana, kuko iyo ntizi kubesha. Data, ndagukunda kandi ndagushima, uri mwizigirwa iminsi yose. Oh, haleluya, nushimwe, nushimagizwe, uri uwera, nushimagizwe, uri igitangaza. Izina ryawe rikomeze gushimwa na bose, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo umwami wanjye nsenze nizeye ko byumvise, amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kuganira namwe ni ijambo rivuga ngo aho Mpwemu Yera ageze ibintu birahinduka. Haleluya. Aho Mpwemu Yera ageze, aho Mpwemu Yera yashyize ikirindiro, ibintu bigenda neza, haba amahoro, haba umunezero, haba ibyiza. Arico gituma numva nsenga Imana Data ngo abantu bose batahure urukundo rw'Imana, batahure imbaraga za Mpwemu Yera, bamuronderane umwete. Uyu oye ahindura ibintu, ahindura uko umuntu yiyumvira, ahindura uko umuntu akora, ahindura imigambi yose mibi akayihindura myiza. Haleluya, haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Yesaya, igice ni ca 32, dusome kuva ku murongo wa 13 dushikane ku murongo wa 18. Haravuga ngo: "Mu gihugu c'abantu banje hazomera amahwa n'imikere, mbere bizomera no ku mazu yose banezererwamwo yo ku mugwa w'umunezero, kuko ingoro izohebwa, umugwa bahora bagendagendako uzoba imisaka, umusozi n'umunara n'abararirizi bizohinduka amasenga gushitsa ibihe bidashira, bizoba aho guhimbara indogoba z'inyeshamba, hazoba ubwatsi bw'imikuku gushitsaho Mpwemu." Haleluya. Ngo gushitsaho ki? Gushitsaho Mpwemu azodusukirwako avuye mu ijuru, ubugaragwa bugacika itongo rimera cane. Haleluya. Kandi itongo ryamera cane rikitwa ishyamba. Haleluya. Maze ukuroranya kuzotsimbatara mu bugaragwa, n'ubugororotsi buzoba mu itongo rimera cane. Ubugororotsi buzovyara amahoro. Haleluya. Ubugororotsi buzogira iki? Buzovyara amahoro. Kandi ubugororotsi buzozanana ugutekereza n'ivyizigiro gushika ibihe bidashira. Kandi abantu banje bazoba mu ngo z'amahoro. Haleluya. Umva aka kantu ngo: kandi abantu banje bazoba mu ngo z'amahoro no mu mazu bahabe mu mutekano, no mu buruhukiro butagira inkomanzi. Amen. Mwumvise ibintu bibiri: ahantu hatari amahoro, ahantu hatari kubaha Imana, ahantu hari kugenda uko ushaka, gukora ibyo ushaka, biba bibi, umva haba ibyago, haba agahinda, haba umubabaro, haba ubukene, haba ubutindi, haba umucafu gusa, haba umucafu gusa, abantu batubaha Imana, ibintu byabo bimera nabi, ibintu byabo bimera nabi. Ngira ngo mwumvise ibyo twasomye ngo mu gihugu c'abantu banje hazomera amahwa n'imikero. Wumvise, aba bari abantu b'Imana, abantu bakunda Imana, ariko bayivako, bakora ibyankwa nayo, igihugu cabo kiba kibi. Icyari igihugu c'umugisha kimeramwo imikere, kimeramwo amahwa, kimeramwo ibintu bibi. Kubera iki? Kubera bataye Imana. Kubera bataye iki? Ngo mbere ngo bizomera no ku mazu yose banezerererwamo. Urumva, ahahora hari umunezero, ngo n'amazu ngo azotonda kwamaho, hazokorerwamwo ibibi. Mu majambo make, nta munezero uzoba ukihari. Abantu bataye Imana, murumve ibibabako, Ngo mbere ngo bizomera no ku mazu yose banezererwamwo yo ku mugwa w'umunezero, ngo kuko ingoro izohebwa, umugwa bahora bagendagenda ko uzoba imisaka, umusozi n'umunara w'abararirizi bizohinduka amasenga gushitsa ibihe bidashira. Urumva, bantu b'Imana, aho Imana itari, aho Imana yavuye, ibintu bibi byose birinjira. Aho Imana yavuye, ibibi byose birinjira. Hatera ubukene, hatera inzara, haba kwicana, haba kwankana, haba amabi aho Imana itari. Ahari ibibanza by'amaratiro bihinduka umusaka, aho abantu banezererwa hahinduka ibibanza bikorerwa, sinzi ngene no bivuga. Ngira ngo ijambo ririsobanuye. Haleluya! Ijambo ririsobanuye. Ngo maze ngaha ku murongo wa 15, ngo gushikaho aho Mpwemu azodusikirwako avuye mu ijuru. Urumva, naho byoba bimeze gutyo, ibintu byarapfuye, ibintu bimeze nabi, ariko abantu iyo bagarutse ku Mana, Mpwemu w'Imana akagaruka mu bantu, haleluya, ibyari byarapfuye, ibyo wabona ata buzima bushobora kuvamo, burasubira bugatemba. Haleluya, haleluya! Ahatari ubuzima, ahatari ibyizigiro, aho igihugu ata munezero, ata mugisha, ata kintu na kimwe ubona kigenda, ibintu byose ari, ariko iyo Imana igarutse, abantu bakagaruka ku Mana, mwe w'Imana akaganza, ibyapfuye birazuka. Haleluya! Ibyapfuye bigira iki? Ibyapfuye birazuka, kuko dufise Imana izura ivyapfuye, dufise Imana ihindura ivyahindanye, dufise Imana ata kintu na kimwe kiyinanira. Haleluya, haleluya! Ngo gushikaho Mpwemu w'Imana, gushikaho Mpwemu azodusukirwako avuye mu ijuru, ubugaragwa bugacika itongo rimera cyane. Urumva, aho abantu bakora ntihagire icyo batora, aho ngira ngo abantu bavuga ati bajya abantu karabaye, nta ibintu byose, nta butunzi, ni inzara n'ibyago. Mpwemu w'Imana ajya, abantu bagasubira mu nzira nziza, ubutunzi burasubira bukagaruka, ibyiza birasubira bikabaza. Haleluya, haleluya! Ibyiza birasubira kugaruka. Amen. Aricyo gituma ndagutera intege mu ntu Imana, wowe uri kuranyumviriza, ntukangwe naho wageze, ntukangwe n'ubyirimo. Oya, wewe garuka, garuka kuri yo. Haleluya! Garuka kuri yo, ntayitokura umuntu. N'inyuma ya zero irakora, n'ibyapfuye irabizura. Haleluya! Uyu munsi hariho abantu bashobora kuba baracitse intege, bavuga ngo twebwe nta kigishoboka, raba ngene bimeze, raba hariya na hariya, igihugu kimeze gutya, abantu bameze gutya, imuhira tumeze gutya. Umva, ivyo ni bitoya imbere y'Imana. Igihambaye ni ukugaruka gusa. Eh? Ngo garuka, garuka, aho hantu uri ni habi, garuka wowe, ugaruke ku Mana gusa, ibisigaye ntumenya ingene bikoze. Haleluya! Ngo maze ukuroranya ngo kuzotsimbatara mu bugaragwa, n'ubugororotsi buzoba mu itongo rimera cyane. Urumva, iyo ubugororotsi bugwiriye, ibyiza biraza. Iyo ubugororotsi bugwiriye, ibyiza biraza, ibibi birimuka. Umuco w'iyo urashe, urumva, iyo umuco urashe, umwiza ntawubwira ngo vaho, uribwiriza ukagenda. Rero iyo umuco w'Imana urashe, ibintu birazuka, ibintu bikagenda neza. Haleluya, haleluya! Iyo umuco w'Imana urashe, umwiza uribwiriza ugahunga. Ntibidisikita, ucuvaho. Haleluya! Ngo kandi abantu banje bazoba mu ngo z'amahoro. Iyo Mpwemu w'Imana aganje, no mu ngo haba amahoro. Iyo atabukene, abantu babaha amahoro. Ntibacana amahembe, ntibajyana, kuko bimitse umuco w'Imana mu rugo rwabo. Haleluya! Ngo no mu mazu ngo habe mu mutekano. Urumva, iyo amahoro ya Kristo aganje ubugingo bwawe, urugo rubamwo amahoro, rubamwo umutekano, abana bagubwa neza, abavyeyi bagubwa neza, nabo muri kumwe bamererwa neza, kuko muri amahoro, ubugororotsi burabuzuye. Ah, haleluya, haleluya! Ubugororotsi burabuzuye, nta bibahungabanya, ntabyo. Haleluya! Kuko mwamaze kuzura umuco w'Umwami Imana, mwe mu w'Imana buzuye, aho hari ibintu bigenda neza. Nico gituma ngo utere intege wowe uri kuranyumva, haranira kuzura mwe mu w'Imana. Haleluya! Haranira kuzura mwe mu w'Imana, haranira kuzura mwe mu w'Imana, kuko hageze ahindura ibintu. Haleluya! Ngo no mu buruhukiro butagira inkomanzi, urugo ruba abari mu buruhukiro. Urataha iwawe ukahasanga hari amahoro. Haleluya! Ugasanga hari umunezero, nta nkomanzi, ibintu byose bimeze neza, nta bwoba. Haleluya, haleluya! Ko mwe mu w'Imana iga amara n'ubwoba abantu, nta gwikeko risubira kuhaba iyo mwe mu w'Imana ganje. Niyo habaye ikosa, ubona uti: "Iyo uyu ni umwasi akoze ibi, mugabo sindamuha umwanya." Mugabo ahatari arubaka igihome kandi kikaba kirekire. Rero umuntu w'Imana, icyo ndakwifuriza, uzura Mpwemu Yera, rondera Mpwemu Yera, hamagara Mpwemu Yera, nywana nawe. Uyu azotuma ibyawe bigenda neza. Haleluya! Azotuma n'ubugingo bwawe bumurikirwa. Haleluya! Wa mwiza twavuga ntushobore kuzura muri wewe, kuko ubugingo bwuzuye umwiza bukora ibibi, ariko bwuzuye ubugororotsi, bwuzuye Mpwemu Yera, haba ibyiza gusa. Rero Imana yo mu ijuru ibampezagirire. Yo Mana yanje, Mwami Imana, ni ukuri sinzi ingene no gushima, ingene no gushimira. Twaraguhawe, turahiriwe, wahawe Mpwemu Yera, umufasha mwiza. Uyo nta kindi yatangiwe, ni ukugira ngo aturere, ni ukugira ngo atwigishe, ni ukugira ngo adukomeze, ni ukugira ngo aduhishurire. None rasenze ngo uwihishurire abantu bawe, yo bakomeze kumurikirwa n'umuco wawe, umwiza wose uve ku buzima bwabo, kugira ngo babeho ubuzima butembwamo amahoro n'umunezero wawe. Data, ndagushimiye cyane, ndakurinahaza rwose, uri mwiza, ugira neza bugaca bukira. Izina ryawe rikomeze gushimwa no kubahwa na bose. Mu izina ryawe ryera senze, nizeye ko byumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.